Украинада парчатхан киректер прай телекейдегі чонның хайииндалар. Хакас Республиканың чуртағҷылары тастыхти турбинохчалар. Донецк паза Луганск чон республикаларынаң Россияның аймах регионнарынзар кӧскен кізілерге полызар чӧрімге прай город-аймахтар хозылча. Чаа операциязы пасталар алнында улуғ частығларны, ипчілерні паза палаларны поезд, автобустарға одыртып, хорғыс чох чирлерге читіргеннер. Маңзыты хайзы кізілер чолға кискен кип-азахтығ ла паза кічіг ле арчымағастығ сығыбысханнар. Ол чонға пастағы туста хайди даа полызығ кирек. Республикада кӧрік айының, марттың пастағы кӱнінең сығара гуманитарный полызығ чығҷаң чӧрім чарлалған. Асхыс аймааның чуртағҷылары кип-азахты, ас-тамахты тынағ паза культура кінінзер ағылчалар. Амғы кӱнде, пӱӱнгі кӱнде предпринимательлер дее піске пеерді казар ағылчалар. നി, ӱс коробка сахар ағыл килгеннер, я. Анаң ол ниме, прай нимені чыып ызыбыс, ол нимелер прай ызыларлар андағ кирек чирлерге. Чуртастың сидік оңдайларында пол парған кізілер улуғ нимес тее полызығға ӧрінчелер. Тың кирек олғаннарның кип-азаа, ӱгредіг чылы ам даа тоозылғалах, палаларға школа кирек ниме-ноолар ағыларға чарир. Ас-тамахтаң ӱр хайралланҷаң консерва чарбалар кирек. Ӱрегге кірген чонға полызарында Асхыс аймааның чуртағҷылары пір ӧменең кӧдірілчелер. 2015 чылда пістің республикада уғаа хомай киректер полған, пір ӧрт парған, я, прай районнарҷа чіли парыбысхан, городтарҷа. Ідӧк прай чон Асхыс аймағының ідӧк прай кӧдірілген, прай гуманитарный полызығ чыығабыс. Ідӧк культура тоғынҷылары ідӧк ахчаны чыып, расчётный счёттарға ызып. Ам ідӧк сағынчам, ідӧк ле прай, ниме, сағыс, ниме, арығ сағыстарыбыстаң хада прай полызарға тимдебіс. Кӧп кізі ахчалығ полызығ пирерге тимде. Аны хайди паза хайдағ счётха ызарын орындағы администрацияда алай ба чонға социальный полызығ пирҷең пӧлікте піліп аларға чарир. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.